Evet. Ondan sonra yatay olarak baktığımız zaman 292 sayısını görüyorum. 292'yi ben de yazıp Enter'a basıyorum. Evet, şimdi de baktığımız zaman şurada eğik aşağı doğru inen bir çizgi var. Yani buradan şöyle aşağı iniyor. O zaman bakalım şeklimize. Bu noktadayken şöyle aşağı indiğim zaman bunun koordinat olarak yazmam gereken eksi artı olaylarıyla alakalı. Zaten ilki yatay, ikincisi düşey mesafe sayılarını yazıyoruz biz. Ama eksili artı olaylarını bilmeyebiliriz düşüncesiyle inceleyelim. Bakın böyle eğik bir çizgide yatay bu tarafta olduğu için eksi ifadesiyle, düşey de aşağı tarafta olduğu için ve onun da yine eksisi var. Demek ki biz bunu yazarsak sorunu halledeceğiz. Eksi x için yazacağız. Evet, et eksi 100 virgül eksi 100. Gördüğünüz gibi eğik çizgiyi çizdik. Şimdi inceliyoruz. Düşey çizgiyi ölçelim. Kaç geliyor? 100 ve 175. Yani düzeltiyorum. Düşey çizgi 175 ve 25. X'in toplamı kadar inmemiz gerekiyor. Yani 200 birim. 200 birim aşağıya doğru tutarken indikten sonra bunun ucunu artık tek nokta olduğu için üzerine tıklayarak ve de Enter'a basarak bitiriyorum. Ve böylece bunu dış sınırlarını, duvarın dış sınırlarını oluşturdum. Artık işi yavaş yavaş çözmeye başlıyoruz. Binanın dış duvar sınırlarını çizdikten sonra içeriye doğru burada bir kalınlıkları var. Bu kalınlıklar neyle yapılabiliyordu? Offset komutuyla. Offset neydi? Bir çizgiye paralel içeride veya dışarıda çizgi oluşturuyordu. Bu çizginin aralığını biz giriyorduk. Aynen yine yapacağız. Şu aralık değerleri dış duvarlar için 30. İç duvarlar, onlara sonra geliriz. Onlar için daha ince olan duvarlar var. Onların değeri de 20. Evet, demek ki offset komutuyla dıştan içe doğru biz bunları oluşturabiliriz. Evet, hemen şeklimize geliyoruz. Offset komutu için o enter dedikten sonra sayımız 30.